Slam Rebbi fell-awen, leḥbab imdukal, anda ma tebɣum tellam dagi di tmurt neɣ di berra tilas n tmurt. Nessaram di lxir ad ken-id-naf dima lebɛada di tegnatin-agi n lxir. D aggur n Remḍan, ncallah nessaram d Remḍan ara iɛeddin di tegnatin yelhan, ncallah Remḍan aseɛdi, ad ɣ-d-ittafen dima di lehna, di lxir, akked waṭas n ṣṣeḥḥa. Ass-agi, tadwilt n tujya ad teddu akked waggur-agi n Remḍan, ma nenna-d tujya, ma nenna-d nini amdan, ma nenna-d amdan daɣen, ad d-nini udem, ma nenna-d udem, ad d-nini imi, imi yesɛa tuɣmas akked wuglan. D azal d ameqqran i sɛant tuɣmas akked uglan i tudert n bnadem akked tujya-ines akked ṣṣeḥḥa-ines. Ass-agi asentel-nneɣ ad yuɣal ɣef annect-agi, akked wid i yettuxeṣṣan di temsalt, s yini akken ur ntettut ara belli llant aṭas treknin yid-neɣ, tiremt zeddigen, ad d-yili di ttiɛad, wa d-yili daɣen tarkent srid ar wul. Kunwi, kunemti qqimet-d yid-neɣ. Aṭas i ken-yettrajun, ur ttbeddilet ara maṭaf, ad d-nuɣalet akka cwiya. Wa d-nehḍer ass-agi, akka i d-nniɣ, ɣef ṣṣeḥḥa n tuɣmas d wuglan, wid i yesɛan azal d ameqqran i tudert n bnadem. Ad d-sserḥbeɣ s tnebgit-inu n lḥerma, Massa Nadia Lakabi Ayt Ɛisa, nettat i yellan d taselmadt tamɛiwent di almus asdawan n tujya Muḥemmed Nadir di Tizi Uzzu, tella daɣen ɣef uqerru s nnyaba n sserbis n lmeḥdra d udawi n tuɣmas. Azul, merḥba yes-m, Remḍan-im d amerbuḥ, Massa Nadia Lakabi Ayt Ɛisa. Azul, Mass Rafiq, ṣaḥit ɣef uneɛruḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍem ar l'émission-nwen. Ncallah ad nesɛeddi taswiɛt lɛali yid-wen. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ncallah kul aseggas ad ɣ-d-ittaf bxir wa ɛla xir, ṣṣeḥḥa-nneɣ kul aseggas akka. Ncallah, Massa Docteur Nadia Lakabi Ayt Ɛisa, ahat zwareɣ-d, ur ḥṣiɣ ara ma ɣelḍeɣ neɣ ur ɣliḍeɣ ara, nniɣ-d belli bnadem d udem, udem d tuɣmas. Tagi, aṭas imdanen, si zik i s-qqaren tuɣmas ccɣel d la vitrine. D la vitrine n wudem-ik, win yesɛan tuɣmas imelḥen, win yesɛan, yettḥadar tuɣmas-is, safi yettḥadar iman-is, yettḥadar ṣṣeḥḥa-ines. Tesɛa akka d le reflet ciṭuḥ daɣen la bonne santé. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. En général, win yesɛan tuɣmas akka i yelhan u kullec, même ṣṣeḥḥa-ines en général yesɛa akken i tetteddu. Akkagi, uma nwali kan ar umdan, lḥaǧa akk tamezwarut ara ɣ-d-yerren lwelha d uglan. Nniɣ-d daɣen i tazwara, nniɣ-d belli uglan akked tuɣmas, xaṭer ad d-nini tuɣmas, ad d-nini uglan, imi n bnadem yesɛa azal d ameqqran, icudd ar, tenniḍ-d kemmini la bonne santé, icudd ar ṣṣeḥḥa-ines, icudd ar tujya-ines, Docteur Lakabi. Bien sûr, tura kan s tuɣmas-agi déjà, s tagi swayes i nhedder, s tagi swayes i nsett, s tagi swayes donc i nettqewwit iman-nneɣ, i nesɛu lǧehd i neḥwaǧ kul ass. Psychologiquement parlant daɣen, win yesɛan les belles dents, ttnadin-t medden, d lḥaǧa yettnadin medden ad sɛun de belles dents, qqaren-as l'esthétique du sourire. Xaṭer psychologiquement yettertaḥ, il est bien accepté de la société-ines, yesɛa aṭas les facilités, yettaṭṭaf-d lxedma s sshala, xaṭer yemleḥ, yernu d ṣṣifa n lɛebd ma tesɛuḍ un joli sourire, kagi le sourire-inek yemleḥ, yettdécouvri-d de belles dents, tuɣmas imelḥen, ça aide beaucoup. I lɛebd ma yili psychologiquement yertaḥ, teshel ddunit-is, tessishil-as. Tessishil-as ddunit-is, u nenna-d belli d nutni akk lḥaǧa tamezwarut swayes yettɛedday lqut neɣ učči ar uddus neɣ ar lǧetta n bnadem, ma lhant ad yelhu wayen i yettruḥun, axaṭer ilaq ad d-nini belli déjà lxedma-agi ima nettfaẓẓa mliḥ ayen i nsett, dɣa nessishil daɣen ɣef l'estomac, u nessishil ayen nniḍen, ayen ad, axaṭer aḥric amezwaru yakk yettɛedday ɣef tuɣmas, akka. Tuɣmas i s imezwura. Donc, win ma tfeẓẓeḍ mliḥ, yernu bla aqraḥ, bla tfeẓẓeḍ à l'aise, d'abord, aqadum-ik ad idévelopper bien, xaṭer ilaq ad teẓreḍ belli tuɣmas-agi mačči kan d, même i ṣṣifa-k, i wudem-ik, amek ara ad tesɛuḍ. I uɣesmar-ik, akka ad d-nini, ama d aɣesmar n wadda, ama d aɣesmar n ufella. Amek ara yedévelopper s ufeẓẓi-nni i nettfeẓẓiẓ mliḥ lmakla bla aqraḥ, bla walu. Akka i d-tenniḍ, lmakla ad tɛeddi à l'estomac, ad tɛeddi déjà tewjed. L'estomac ad yernu ad ixdem ayen akken i ilaq ad ixdem. Wa ɣ-iɛeddi le maximum n lfayda ara iɛeddin, ara yawḍen ar idammen-nneɣ, ara ɣ-ifken ṣṣeḥḥa, ara ɣ-ifken, ncallah, lǧehd. Akka ma nenna-d tuɣmas, ma nenna-d uglan, aṭas i yellan, mkul tuɣmest, mkul ugel yesɛa lxedma-ines, ma ixuṣṣ yiwen, txuṣṣ lxedma, akka? Akka, akka. Txuṣṣ di kullec, mačči kan di lmakla, txuṣṣ même di lehdur. Xaṭer tuɣmas-agi ma nessexdam-it ma nehder. Ntekka yiles-agi-nneɣ, ntekka-yi llant kra, amek ad d-iniɣ, Tuɣmas d uglan, akka? La, llan kra lḥuruf. Lḥuruf, kra lḥuruf. Ur tezmireḍ ara ad ten-id-tneṭqeḍ, ma ur tesleṣqeḍ ara, par exemple, iles-ik ɣef tuɣmest-ik. Aywa. Donc, ad tɛeqlem annect-agi deg warrac imecṭaḥ. Walit widen ara ibeddlen tuɣmas-nsen, tuɣmas n uyefki, mi ara s-tekkseḍ snat-nni n zdat, ihedder, xaṭer ulac tuɣmas n tifag, ilaq ad tekki iles-ik bac ad tt-id-yenṭeq. D tidet. Donc, telha daɣen i lmakla, telha i, amek ad nini, l'équilibre de la face, akkagini, amek, xaṭer daɣen, wali timɣarin daɣen, mi ara kksen akk tuɣmas-nsen, l'étage-agi n swadda, yakk ad twaliḍ akka yekmec. Yekmec, netta yettban-d meqqer di leɛmer, nnig wayen i, D tidet, d tidet. Kma tesserkbeḍ kan akken ad yerkeb, ad iserkeb l'appareil, akka i s-qqaren, mi iserkeb kan l'appareil, ad twaliḍ ibeddel wudem-is, yecmumḥ-d, imecṭuḥ-d, ha? Akkagi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, donc mačči yiwet kan. Akka. U mbeɛd, agrud deg mi ara d-yili d amecṭuḥ, alamma imeqqer, daymen neqqar ilaq ad nettḥadar ɣef uglan-agi, ɣef tuɣmas-agi, ilaq ur ttaḍnen ara, ilaq ma ad beddlen, ad beddlen di lweqt, ilaq mi ara beddlen, ilaq ad nenɛas. Aṭas iḥricen, tura, ḥemdullah, tura wila di ttrebga, deg lmusen, neɣ deg iɣerbazen, sɣarayen akk annect-agi, liɛtina s lasnan-agi, neɣ lemḥadra, d aseḥbiber ɣef uglan-agi, sɛan azal d ameqqran, a docteur Lakabi. Ah oui, ibeddu si temẓi. Di tmura nniḍen beddun, mi qqaren-as la visite périodique. Meḥsub ad truḥeḍ ad tawiḍ mmi-k ar ṭṭbib-agi n tuɣmas bla ma yesɛa aɣbel, ulac aqraḥ, ulac ur twalaḍ ara tbeddel la couleur n tuɣmest-is, neɣ ad tawiḍ kan akkagi visite bac ad iwali, ilaq ad neswulef i warrac-nneɣ, imecṭaḥ-nneɣ, ad ten-nettawi, déjà nutni ad sen-tekkes lxelɛa, la phobie-agi n, atan neẓra yakk medden akk kerhen, mačči kerhen, ttkukrun adentiste. Xaṭer di lbal-nsen adentiste d aqraḥ. Axaṭer gar ticar, ɛṭikem ṣṣeḥḥa imi d-tenniḍ awal-agi, yiwen wawal s wazal-is, tenna-d belli ilaq ad nawi tigerdan-nneɣ ar udentiste neɣ ar umejjay mebla ma yettwaqraḥ, c'est la visite périodique. Nekkni xaṭi. Ad t-id-nini. Nekkni alamma yettwaqraḥ. Nekkni les études épidémiologiques sont très claires. Le motif n consultation, acu yettawin lɛebd ar udentiste, premier motif, d aqraḥ. Xas iwala akka un trou, akka kan ctilat di tuɣmest-is, neɣ iwala tbeddel la couleur. Tant que ur teqriḥ ara, ur yettruḥu ara. Le motif de consultation amezwaru, d aqraḥ. Daymi ttagaden imdanen, neɣ igerdan ttagaden dentiste. U ttxayalen, xaṭer ssnen akk akka fauteuil-nneɣ, yeččur akk d les instruments, yeččur akka, as-ini wihin ad teqraḥ, wihin akka i t-id-yerr deg uqemmuc-iw, wihin ad yernu la douleur. I win ma teǧǧeḍ akken aqcic amecṭuḥ yeččur d tuɣmas. Psychologiquement, déjà, c'est difficile pour lui ad iqbel ad iruḥ ad, ma tawiḍ une visite, neqqar-as la désensibilisation. Am les vaccins i kkaten akkenni, bac ad tdis i llufan. I llufan, ha, i l'allergie, win yesɛan l'allergie. Bac ad twulfeḍ lḥaǧa-nni, ur txeddem ara un incident grave. Le dentiste kif kif, ad twulfeḍ ad iruḥ, ad iwali amek iga le fauteuil dentaire, ad iwulef le cabinet dentaire, ad iwulef ṭṭbib-nni, ad iwulef ad yettwali akk les instruments-nni. Min hada, ṭṭbib-nni ma yeɛqel-d lḥaǧa deg uqemmuc, ad k-d-yini di lawan, uqbel ma telḥa mliḥ la maladie. Inchallah, akkagini, ad uɣalen, ccɣel, c'est une habitude n la société. Ilaq ad tekcem di les habitudes de la société, ad tawiḍ mmi-k neɣ yelli-k amecṭuḥ, uqbel ma iban-it-id uproblème tuɣmas. Tuɣmas, aywa. D'abord, c'est pour interception. Uked, ma tella lḥaǧa, xaṭer imawlan, llant leḥwayeǧ ur zmiren ad t-walin imawlan, mecṭuḥit akka. Adentiste ad isɛedda akka gar les instruments, ad s-ifiq. Ad s-ifiq akken mecṭuḥet. Aywa. Xir ad tt-yexdem, ad tt-iṣwani akken i tella d tamecṭuḥt, wala ma ara timɣur, ma ara timɣur ad imɣur ccɣel-is, u yezmer ad tkompliki, ad tessufeɣ d'autres complications, tili nezmer ad t-niviti, u kan i visiti le dentiste di lawan. Wa d-iqqim dima, neqqar-it-id, qqaren-t-id akk imɣaren-nneɣ, lemḥadra tif leqḍaɛ, ma d tif ad nḥadret, wala ad nruḥet, ad nettazalet ar umejjay. Docteur Nadia Lakabi Ayt Ɛisa, ma nenna-d daɣen, tura nebɣa ad d-nekcem, yeɛni, ar usentel-nneɣ, xaṭer aṭas imdanen cetkayen di tuɣmas-nsen, wala ma daɣen ulac les statistiques i ibanen, lameɛna aqraḥ-agi n tuɣmas neɣ uguren-agi i yesɛan ama tuɣmas ama uglan, ttasent-d lwaḥid Remḍan, d ayen i irennun ugur i bnadem. Yeẓẓem yerna terna-yas-id tuɣmest neɣ tura-yas-id uglan-is. Tura d'abord bac kan akken ad nexdem, ad k-nini D acu-tt la carie dentaire-agi? La carie dentaire-agi teḥwaǧ minimum tlata leḥwayeǧ. Ilaq ad tesɛuḍ tuɣmest, ma ur tesɛiḍ ara tuɣmest, ulac carie dentaire. Ilaq ad tesɛuḍ les bactéries, xaṭer c'est une maladie infectieuse, meḥsub tella la bactérie. Les bactéries-agi llant akk iqemmacen, aqemmac akk lɛibad llant les bactéries-agi. U les bactéries-agi-nni spécifiques, mačči akk les bactéries uqemmuc. Les bactéries-agi kan, yella ṣṣenf, akken les bactéries i d-yettaken ssusa-agi. Lfula-agi neɣ ssusa-agi, kul yiwen amek i s-yeqqar. Aywa, lfula, ssusa, c'est une carie. Une carie, amek i s-yeqqar s teqbaylit. U ilaq le substrat. Le substrat, c'est-à-dire ayen ara tessexdem la bactérie-agi d-nenna, ad tessexdem sufella tuɣmest-agi, bac ad d-texleq sufella-ines ssusa. Safi la bactérie-agi ad tili tenṭeḍ ɣef tuɣmest-agi. Ma terniḍ-as substrat-agi, lmakla-agi-ines, u nettat telseq ɣef tuɣmest-agi, ad tezmer ad indeh uxeddim-is. Ad indeh uxeddim-is. Heureusement, c'est pas à tous les coups. Xaṭer tella, c'est une, am akken ad nini d lmizan. C'est une balance. C'est une balance. Yella déminéralisation, reminéralisation. À chaque fois, ad tessiyi, meɛna yella leḥwayeǧ i yettɛawanen, i ixeddmen contre les bactéries-agi nesɛa-tent akk. Comme imetman-nneɣ, la salive-agi-nneɣ, ils sont carioprotecteurs. Din ara tfehmeḍ belli win ur yesɛan ara la salive, akka la qualité-ines cwiya, neɣ mačči aṭas, winna déjà tafeḍ uɣmas-is d uglan-is plus susceptible. Win yesɛan les dents-ines bezzaf meḥsub, amek ad iniɣ, l'anatomie-ines amek iga-tt, akken yesɛa akk les niches, anda akken ad ṭṭfent akk les bactéries, ad tfehmeḍ winna, bien sûr, ad yili plus exposé que win i yesɛan tuɣmas bien, akkagini. Les bactéries-agi daɣen, les bactéries arrac imecṭaḥ, ma d llan ur tt-sɛan ara, les bactéries acidogènes-agi. Tteddut-id di les habitudes-nni, twalaḍ ma yemma-s ma tessuden mmi-s, neɣ baba-s ma yessuden mmi-s, neɣ win yesɛan aṭas les caries mi ara yessuden le petit enfant-nni. C'est un tout, tout petit. Beɛda akk igerdan akk, win i d-iɛeddan kan, ad t-id-yernu ar terwiḥt. Yettawi-t-id si les crèches. Aywa. Mi ttelɛaben di les jouets akk, ttarran les jouets, arrac imecṭaḥ ttarran akk kullec s aqemmuc-nsen, kullec ad iddem le jouet. Safi yettenṭaḍ, safi ur d-yettlal ara yis bnadem, ha? Non, ur d-yettlal ara, tetteddu. Les bactéries acidogènes-nni, tettaugmenter la charge des bactéries-agi. Tura, ccɣel-agi yella di Remḍan neɣ bla Remḍan? Aywa. Ad nuɣal, ula le facteur daɣen, tuɣ, semḥ-iyi, tuɣ le facteur temps. Rnan-d le facteur temps-agi, safi llant rebɛa leḥwayeǧ. Il y a l'hôte, la dent-agi, il y a le substrat, c'est surtout les sucres, il y a les bactéries acidogènes, akked lweqt. Xaṭer akk lecɣal-agi sɛan lweqt, d ayen i k-nniɣ tella la balance-nni. Mi teɣleb la balance-nni n la déminéralisation, ad tili la carie. Mi llan leḥwayeǧ i yettɛawanen, comme la salive, comme le fluor, les dentifrices, ad d-tali. Ad t-équilibrer, ulac la carie. Ulac la carie. Ilaq ad tdéséquilibrer lmizan-nni bac ad tili la carie. Di Remḍan acu i iḍerrun? Di Remḍan ayɣer lɣaci ttcetkayen aṭas, xaṭer déjà ttbeddilen les habitudes alimentaires-nni-nsen. Deg ussan déjà normal, lɣaci setten aṭas les sucreries, neqqar-as pour la prévention, awi-d ukan ad nessenqes les sucreries-agi yakk, xaṭer le sucre, il fait pas partie des aliments carioprotecteurs, au contraire. D winni d le carburant amezwaru n les bactéries. Les bactéries-agi i yellan di tuɣmas. D winni ssexdamet, ssufuɣet-d l'acide-nni, nniɣ-ak ad beddet, ad qqimet akken ɣef tuɣmest, ttaṭakit la dent. Llant leḥwayeǧ nniḍen xaṭi, am les protéines, neɣ ayen yesɛan le calcium, ugad-agi yakk, au contraire, c'est carioprotecteur. Xaṭer yettɛawan akk, yettɛawan la salive, yettɛawan akk akka bac ad rééquilibrin la balance-nni. Bac ad d-nini les termes simplifiés. Déjà, di teswiɛt normale, mi ara iḥulfu lɛebd tqerḥ-it tuɣmest-is mi yečča sskeṛ neɣ acu, acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s, xas ur tt-iwala ara, tella une carie i yebdan ad tdévelopper deg uqemmuc-is. Safi tella, tebda txeddem lfula-agi. Qqaren-as aṭas lfula, neɣ qqaren-as ssusa, akka i s-qqaren, bac ad tt-id-fehmen yakk akkagi yimdanen. Ilaq ad ẓren belli ma yebda, ma yesɛa aqraḥ s waman isemmaḍen, neɣ lḥaǧa acide, yečča kan fruit acide, neɣ lḥaǧa acide, neɣ yečča lḥaǧa sucrée, n'importe quoi, mačči forcément le sucre, une boisson sucrée, un sirop sucré, un aliment akka ttmer, neɣ tamemt, neɣ lḥaǧa sucrée, mi d-ṣṣuni, xas ur iwala ara akkenni atiṭuc akka di tuɣmest-is, yella un processus carieux qui se développe. Wagi d'ordinaire. Di Remḍan, d acu nsett nekkni timezwura akk i nsett? Tiẓidanin kan. Tiẓidanin, d tidet, oui. Timezwura swayes i nettqabal lfaḍur di Remḍan. tiẓidanin. U le problème n Remḍan daɣen, lɣaci ttɣeffalen ɣef le brossage. Ttbeddilen leɛwayed-nsen. Ttbeddilen leɛwayed-nsen, sqerriben, xaṭer tura, xas tqerḥ-ik akken tuɣmest-ik, ma truḥeḍ tebrusiḍ, juste deffir-s akken i truḥeḍ tebrusiḍ, aql-ik tessuliḍ-d ciṭuḥ daɣen la balance-nni. Tezmer ur k-tettaqraḥ ara kter. Tzemreḍ ad testabiliziḍ, ɛla kulli ḥal ad testabiliziḍ. Aywa. Meɛna, ma trennuḍ-as akken i nxeddem nekni di Remḍan, nefḍer, après 2 sswayeɛ, après ad nruḥ ad nernu ciṭuḥ, après daɣen 2 sswayeɛ ad nernu ciṭuḥ lmakla, akken nettawi-tt-id tikwal, alma d ṣṣḥur. Alma d ṣṣḥur, d tidet, d tidet. Bla ma neslal, bla ma nessared tuɣmas-nneɣ, ur nefki ara i leḥwayeǧ i nesɛa akka naturellement deg uqemmac-nneɣ, akka am la salive-agi, akka, ur s-nefki ara lweqt ad tḥarabet yid-neɣ contre la carie-agi. Aywa. Xaṭer, par exemple, akka am la salive-agi d-nettader akkagi, ilaq ad s-tefkeḍ à peu près ssaɛa bac ad texdem lxedma-ines. Bac ad texdem lxedma-ines. Aywa. Ma teččiḍ, mbeɛd ssaɛa après terniḍ, dayen, ur s-tefkiḍ ara lweqt ad texdem lxedma-ines. Aywa. Protecteur, cario-protecteur-nni, qqaren-as l'effet tampon de la salive-agi, yettrééquilibri ciṭuḥ. Nenna-d ad nini des termes kan akka simples ad ten-fehmen akk. Yettarra-d lmizan ar lḥeqq-is. Ar lḥeqq-is. Di Remḍan, imi nettbeddil les habitudes alimentaires-nneɣ, ur netteddu ara yid-s s les habitudes protectrices, ur nettbrusi ara tout le temps, xerṣum ad neslil akka aqemmuc-nneɣ deffir kul, amek ad d-nini? Tiremt. Tiremt. Wagi, c'est une sorte de grignotage. Le grignotage-nni i nekkes di la journée, ma nuẓam ara. Aywa. Yaxi di la journée, aql-aɣ medden akk ẓran-t, le grignotage-agi ur yesɛi ara lmeɛna i ṣṣeḥḥa. Aywa. Le grignotage-agi, am i tuɣmas, am i ṣṣeḥḥa n lɛebd, ur d-yettawi ara ṣṣeḥḥa. Lḥaǧa, ur d-yettawi lḥaǧa i iṣelḥen. Ur d-yettawi ara lḥaǧa iṣelḥen. Ma i ṣṣeḥḥa ad tuɣal d l'obésité, ad tuɣal akk ttnulfuyen d lehlakat akkenni qu'on aurait pu éviter. Ma i tuɣmas tettnulfu-d la carie-agi, le grignotage-agi, kul, amek as-neqqar, le grignotage, asniger, ma asniger, d akken i kul dqiqa ɣer lmakla, iṭurru mliḥ tuɣmas. Tura, lmakla-nni i nettak di Remḍan après lmeɣreb, yettemcabi ciṭuḥ le grignotage-nni qu'on essaye, nettaya akken umi nezmer ad t-néviter di la journée. Ṭṭaqan-as medden, atan ass kamel ur nečči ara, mbeɛd akken kan tudna lmeɣreb, umbeɛd kul dqiqa ayen i d-yufa ar yimi-s. Wagi d asniger-nni dɣa. Wagi d asniger-agi d aɛdaw, d aɛdaw n la carie. D aɛdaw n ṣṣeḥḥa n tuɣmas. Aywa. Meḥsub d aḥbib n la carie. C'est un facteur favorisant, ça fait partie des facteurs, qqaren-as des facteurs favorisants n la carie, xaṭer c'est un comportement, c'est une modification du comportement. D tidet. Nekkni i ibeddlen le comportement-nneɣ. Nella nsett tlata iberdan i wass, mi d-yewweḍ lmeɣreb, ad nečč rebɛa, xemsa, kul yiwen acḥal amek isett, yernu nettruḥu kan ar taggara-nni. Ar tid, ar tẓidanin, ar tidak-nni i yettḍurrun. Ar tidak-nni i yettḍurrun. Ṣafi, kan nezmer ad nini tura, mahat abrid akka amdan ad iseɛdel neɣ ad d-yerr le comportement-ines ar wayen, neɣ leɛwayed-agi-ines, ad tent-id-yerr ar wayen yelhan, ala beɛda i Remḍan-agi, docteur Lakabi Nadia. Ad isenqes, la première des choses, neqqar-itt tout le temps, senqset sskeṛ. Parce que les sucreries-agi, les sucreries mačči kan d sskeṛ, tiḥjurin-nni n sskeṛ i nettwali. Sskeṛ neɣ tous les aliments riches, très riches en hydrates de carbone, en sucre-agi-nni. Akka, par exemple, akk les gâteaux, leɛfayes-agi akk i yeččuren, akk d tamemt, sskeṛ-agi-nni akk. U d ayagi i ṭalaben medden, yeɛni, bla ma, wagi d ayen neɣ les boissons. Les boissons sucrées. Les sirops sucrés, xaṭer tura daɣen llan wid, la ɣaleb, atni sɛan des traitements, zgan tessen les sirops neɣ acu. Ma yella di ddwa-nni-ines tella, amek ad nini, ṣṣenf-nni bla sskeṛ, ad yaɣ axir ṣṣenf-nni bla sskeṛ, ssiru-nni bla sskeṛ wala ssiru-nni s sskeṛ. Uma d winna kan i ilaqen, ur ilaq ara ad yettettu iman-is, ur ilaq ara ad iɣeffel. Ilaq ad ibrusi tuɣmas-is neɣ xerṣum ad t-islil deffir la prise sucrée-nni. Aywa. Xaṭer le contact, daɣen, ce qui est important, mačči d, ad d-nini tidet kan, amek i tt-neqqar, amek i tt-nesɣaray. Mačči d le nombre de prises-nni sucrées qui pose problème. Aywa. C'est les prises sucrées rapprochées ou que prolongées. Yaxi nessefhem-d seg llina. Ad nɛiwed. Ṣafi, mačči d sskeṛ-nni kan i yettḍurrun. Sskeṛ-nni weḥd-s. Sskeṛ, ma terniḍ-as sskeṛ di lweqt mecṭuḥen. Mecṭuḥen. Aywa. Neɣ ma yeqqim ilseq ɣef tuɣmest-nni-inek aṭas n lweqt. Aṭas n lweqt. Des prises, donc des prises rapprochées, akked contact prolongé. Aywa. Ɣef la dent-nni. D wagi, xaṭer tzemreḍ ad teččeḍ ayen i k-yehwan, sskeṛ, ma tefkiḍ-as i la salive-inek, neɣ tebrusiḍ deffir, neɣ acu, ulac acu. I tuɣmest, ulac acu. I tuɣmest, ih. Wama iṣeḥḥa d ayen nniḍen. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Xaṭer ɛṭikem ṣṣeḥḥa, nefhem-ikem-id bien. Ce qui est très dangereux, c'est les prises-agi sucrées rapprochées, akked les contacts prolongés. Akken, par exemple, am les mamans ma ttakent les biberons i warraw-nsent, wa ayefki-nni ad iqqim akka akken yakk deg uqemmuc-is, ayefki, les biberons yeččur d sskeṛ, yesɛa sskeṛ. Ad iqqim akka akken ilseq ɣef tuɣmest-nni, c'est pas bon. Même le lait maternel, llant tilawin qqaren-ak le lait maternel, yelha, bien sûr que le lait maternel, il est, yelha, ulac, il y a pas, ulac akk comparaison akked le lait nniḍen. Mais ma teṭṭfeḍ akken i tettakeḍ, tessuṭṭuḍeḍ mmi-m de façon prolongée, meḥsub ur s-tefkiḍ ara lweqt akken i d-nenna i wakken ad yesseḥbiber akk ɣef tuɣmest-agi, ur s-tefkiḍ ara lweqt ad yexdem. Aywa. Xaṭer le contact-nni, il est prolongé. Akken kan bac ad d-terr iman-is tuɣmest-nni, ad taf daɣen tesɛa axeddim nniḍen. Tesɛa, dɣa ur tezmir ara. Dɣa d ayen iɣleb-itt lmizan. Iɣleb-itt lmizan d ssusa-nni ara iɣelben ɣef wayen akken i yesseḥbibiren akk ɣef tuɣmest. D tidet, uma wayen yeɛnan brossage des dents, neɣ bnadem di yal ass, nennum ad d-nenker ṣṣbeḥ ad nbrusi ɣef lfaḍur, uk généralement deg yiḍ. Remḍan ass kamel imdan yuẓam, amek ara yebḍu lbrussage-agi, leɛnaya-m, tura, normalement, win, kul yiwen, l'indice de carie, amek i as-neqqar, le risque de carie individuel-ines. Aywa. Tura keččini, a Mass Rafiq, akked nekkini, par exemple, akked wayeḍ nniḍen, kul yiwen-nneɣ nesɛa ce qu'on appelle un risque de carie individuel. Ɛla ḥsab, xaṭer ur ntettu ara la génétique. Allah ɣaleb, la génétique akken d-theddiḍ akked teḍfar. Tidet, tidet, tidet. Ad twaliḍ sin lɛibad. Yiwen yettḥadar akk ayen yettbrusi, et pourtant ixeddem les caries, wayeḍ nniḍen ixeddem kan akka, akken i d-yusa. Tidet, tagi d wayen yellan. Ça fait que la génétique-agi, ur tezmireḍ ara ad tiniḍ, il y a des facteurs de prédisposition, ddan akka deg idammen-ik, di la génétique-inek yellan. En dehors de la génétique-agi, ad nuɣal ar le protocole d'hygiène bucco-dentaire. Ar d mani, lɛebd mi ara yebrusi, ilaq kul mi ara yečč tiremt, ilaq ad yebrusi tuɣmas-is. Ma ur yezmir ara, acu-t les recommandations mondiales? Minimum sin iberdan i wass, sin iberdan i wass, bṣeḥ ilaq ad ittixer i le grignotage. Aywa. Sin iberdan i wass, ciṭ s tbrust, ad yessers akka ciṭuḥ ad akka, ad nǧeɛl am uɛeqqa n tjilbant, akka n dentifrice sufella tbrust-nni, u ad ibrusi minimum 2 minutes. Minimum 2 minutes ad ibrusi tuɣmas-is, ilaq ad yesɛu la technique. La technique ilaq akken ad nini ad isfeḍ akk tuɣmas-is. Ilaq ad tent-id-isfeḍ. Ad iɛeddi fell-asent. Ilaq ad iɛeddi fell-asent sur tous les côtés. Aywa. Si daxel, sufella, anda akken nettfaẓ akken lmakla, ad iɛeddi akk fell-asent akken 2 dqayeq. Win iwalan iman-is yesɛa bezzaf les caries, yekkes-d aṭas n tuɣmas ɣef liǧal les caries, justement, yeṣwani aṭas n tuɣmas ɣef liǧal les caries, ça veut dire netta yesɛa un risque de carie, yesɛa un passé cwiya chargé, xaṭer yeṣwani aṭas n tuɣmas, u yesɛa un risque ad yexdem d'autres facile. C'est facilement. Winna ad iɛiwen iman-is s les bains de bouche, ad yernu leḥwayeǧ nniḍen, en plus du dentifrice-agi. Ad yernu leḥwayeǧ nniḍen, s wayes iɛiwen iman-is. Kul yiwen amek, ayen imi yezmer, ɛla ḥsab ayen ur s-d-yenna dentiste-ines. Tikwal ciṭuḥ le bain de bouche deg uxxam kan, barka. Tikwal nniḍen xaṭi, ttliqit-as les visites périodiques ar udentiste, kul 3 wagguren, kul 6 wagguren. D netta ara s-d-yernun akken ciṭuḥ n ddwa, akken sufella n tuɣmest, ad tettḥarab ɣef les caries-agi. Di Remḍan, atan yefḍer, d ṣṣeḥḥa u lehna, ad nerẓ Remḍan. Voilà, nerẓ Remḍan akka normal. Tura, normalement, ma ur tezmireḍ ara, meḥsub tenwiḍ ad ternuḍ lḥaǧa après, xaṭer nessen akk leɛwayed-nneɣ. Ur nsett ara ɣef tikkelt. Ad nečč akka ciṭuḥ, après ad nernu akka ciṭuḥ. D wagi akk i d axeṣṣar akk. Mi iwala iman-is dayen yekfa, ilaq ad iruḥ ad ibrusi tuɣmas-is uqbel ma yeṭṭes. Aywa. Mi iṣeḥḥer, ur ilaq ara ad yuɣal, ilaq ad, uqbel ma yebda la journée-ines, neɣ ad yuɣal ar yiḍes, kul yiwen daɣen les habitudes-ines. Mi iṣeḥḥer daɣen, ilaq ad yessired. Ilaq ad ibrusi tuɣmas-is, minimum. Win ur yezmiren ara iwala iman-is isetten, d wigad i isetten aṭas akkagini, ayen xas akkagi nekkni neqqar-asen ur ilaq ara, yeɛni, le grignotage-agi ur d-yettawi ara, ur yemɛin ara, ur yemɛin ara la i ṣṣeḥḥa la i tuɣmas. minimum ad yetteslili aqemmuc-is, bac akken ur yettɣimi ara lkunṭakt-nni. Yaxi aql-aɣ nenna-d lkunṭakt-nni iṭurru. D tidet. Lemwakel-nni daɣen collante. Twalaḍ ma teččeḍ lḥaǧa ad tkul ɣef tuɣmest. Akked lḥaǧa i yeqquren, mi tt-tfeẓẓeḍ, truḥ, mačči kif kif. Ad yekkes xerṣum s uslili, ad yekkes akk ayen akken i ineṭṭḍen ɣef tuɣmas-is. U d ayen ara d-yuɣalen s lfayda i lǧetta-ines, i ṣṣeḥḥa-ines, i tujjya-ines. Awal yid-m am tamemt, Docteur Nadia Lakabi Ayt Ɛisa, wagi d asentel akka i d-nhegga i Remḍan. Mazal isental nniḍen i yeɛnan dima dima ṣṣeḥḥa akked tujjya akked useḥbiber ɣef tuɣmas, ad d-ilin ahat yid-m, ma tebɣiḍ daɣen, mreḥba yes-m, tiwwura n tilivizyu n Lezzayer tis rebɛa teldi, isentalen i ineṭḍen neɣ i yeddan akked ṣṣeḥḥa n wuglan akked tuɣmas ar bnadem. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa imi d-terriḍ i leɛraḍ-nneɣ, Docteur Lakabi Ayt Ɛisa. Allah yesselmek, s lferḥ ameqqran i d-usiɣ ɣer ɣur-wen. Ncallah, tura nekkini, y a aucun problème. Ncallah, ayen ara ɣ-inefɛen, wara inefɛen lɛamma, ad t-nesɛedday akka di teswiɛin lɛali, akka di teswiɛin n lferḥ, sans aucun problème. Ad kem-iḥrez Rebbi, ṣaḥḥit, tanemmirt-im, Docteur Nadia Lakabi Ayt Ɛisa, kemm i yellan d taselmadt tamɛiwent di, neɣ daɣen, ɣef uqerru daɣen n service useḥbiber d udawi n tuɣmas deg ulemmus asdawan Muḥemmed Neddir di Tizi Uzzu. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa, ṣaḥḥa Remḍan-im tikkelt nniḍen. Kunwi, kunemti, aḥric-nneɣ amenzu i tedwilt n wass-agi yekfa, mazal aḥric wis sin, arjut-aɣ ad nruḥet ar lǧiha-agi. Tadwilt n tujjya tettkemmil deg uḥric-is wis sin, snat taṛuknin, taṛkunt n tiremt zeddigen, ad d-yili yid-neɣ Docteur Sɣir Anya, kemm i yellan d tamejjayt tamatut, tettdawiḍ daɣen s isufar n wučči. Azul, merḥba yes-m, ṣaḥḥa Remḍan-im. Azul, ṣaḥḥa Remḍan-nwen, ṣaḥḥa Remḍan-ik. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa imi d-terriḍ i leɛraḍ-nneɣ. Ar taṛkunt srid ar wul ad d-yili yid-neɣ Mass Racid Belxir, amejjay n tnefsanit. Azul, merḥba yes-k, Mass Racid Belxir. Ṣaḥḥa Remḍan-ik ula d kečč. Azul fell-ak a Rafiq, ṣaḥḥa Remḍan-ik u ṣaḥḥa Remḍan n wigad aɣ-d-ittwalin, n wigad aɣ-d-ittabaɛen. Akkagi, ihi, ad nebdut s tiremt zeddigen, lwaḥid, Docteur Sɣir Anya, nettat ass-agi daɣen aɣ-d-tutlay amek i nezmer ad nečč u ad nesfaydi s lfayda i sɛan isufar-nni, u ayen ur yelhan ara deg-sen, ur d-nesfaydi ara deg-sen. Tiremt zeddigen u ad nuɣal ar ɣur-wen. Zeddigen akked Docteur Sɣir Anya. Ɣef acu ɣ-d-textareḍ ass-agi, a Docteur Sɣir Anya? Bɣiɣ ad hedreɣ ɣef lmakla, amek certains aliments sɛan lfayda, بصح neẓra les derniers temps belli sɛan ṭṭurrun diɣen ṣṣeḥḥa-nneɣ. Tma amek l'aliment-agi nezmer ad nessenqes, par exemple, ad fkeɣ kan un exemple akkagi, ayefki. Par exemple. Voilà, ayefki yesɛa le calcium, yella deg-s sélénium, tma yesɛa les éléments i yelhan i lǧetta n bnadem. Voilà. Mais yesɛa daɣen yili le pH-ines, mačči le pH-ines, le pH-ines neutre, mais yili un effet acidifiant i le corps-nneɣ. Wagi ur yelha ara i ṣṣeḥḥa-nneɣ. Aṭas les cancers, aṭas les maladies sont retrouvées ma tili l'acidification-agi n le corps. Et donc, neẓra diɣen, ẓran diɣen belli ayefki, surtout ayefki n tfunast, pour l'adulte, nehder ɣef l'adulte, d'accord ? Pour le bébé, par exemple, c'est normal que ce soit l'allaitement maternel, ulac lḥaǧa wayeḍ. Ad yeṭṭeḍ ar yemma-s, exactement. Pour l'adulte, ayefki, ma yeswa-t s les quantités timeqqranin, yezmer ad yefk des maladies, yezmer ad yefk des problèmes de santé. D'accord ? Donc, par exemple, ẓran belli yesɛa aṭas les facteurs de croissance. Aywa. Les facteurs, surtout que l'élevage tura, mačči akk les élevages bio, naturel, am zik et tout. Aṭas n leḥwayeǧ timaynutin i d-ikecmen ar urebbi-agi. Exactement. Donc, yesɛa deg-s aṭas les facteurs de croissance-agi ur yelhan ara i ṣṣeḥḥa-nneɣ. Mačči i ṣṣeḥḥa n bnadem i yelhan. Ok ? Donc, nezmer ad nremplacer le calcium-agi n ayefki n tfunast s le calcium. Mačči ad nremplacer complètement. Déjà, nezmer ad nutiliser ayefki n la brebis, n la chèvre, sɛan moins les effets néfastes n le lait que ayefki n tfunast. Ad nneqs la quantité. Netta tura ula d tamuɣli yakk deg umaḍal s umata, uɣalen tura ar uyefki n taɣaḍt akter uyefki n tfunast. Kemmi tebɣiḍ ad d-tiniḍ, Docteur Sɣir Anya, belli asafar, ɣas ma yella wacu yesɛa lfayda i wuddus n bnadem, neɣ i lǧetta n bnadem, i ṣṣeḥḥa-ines, si lǧiha nniḍen yezmer ad yesɛu lemḍerra. Donc, amek ara, kemmi neṭṭef-d amedya ass-agi d ayefki, aṭas imdanen tessen ayefki, ayefki-agi yezmer ad yenfeɛ, akken yezmer daɣen ad yuɣal s lemḍerra. Tenniḍ-d nezmer ad nbeddel, axaṭer ayefki yesɛa lkalsyum. Lkalsyum ḥwaǧen-t akk yimdanen. Akka, ṣafi nezmer ad nbeddel ay lkalsyum-nni uyefki s wayen nniḍen, docteur Sɣir Anya. Exactement. Déjà, ad neqqes la quantité n ayefki. Et nezmer ad nbeddel s lcalcium végétal. Lcalcium végétal, ad t-naf i lxeḍra. Par exemple, lbesbas, le brocoli, akk les aliments am le poivre, lfelfel, le poivron. Ad naf deg-sen aṭas n lcalcium végétal, yelha i ṣṣeḥḥa-nneɣ, ur yesɛi ara les effets négatifs-nni. Nezmer daɣen, pour les facteurs de croissance, ad uɣaleɣ ɣef le sujet-agi, ad nɣelli ayefki. Même si c'est du lait industriel stérilisé, axaṭer zik, on faisait bouillir le lait, nesserkam ayefki-nni, kan bac ad nekkes les germes. Bṣeḥ tura walan belli que même quand on fait bouillir le lait, ad nekkes diɣen les facteurs de croissance-nni. Yettma yelha, ilaq l'ébullition-nni n le lait. Ad d-ikuffet. Voilà. Nekki cfiɣ di temɣarin, docteur Sɣir Anya, cfiɣ di temɣarin, Mass Racid Belxir, timɣarin-nneɣ n zik, skuffuten-d ayefki tlata iberdan. Ad d-ikuffet, wa d-ikuffet, wa d-ikuffet, ad k-d-iniɣ ad yeww mliḥ. Ṣafi, yelha annect-agi. Yelha mačči kan bac ad nekkes les germes i yellan deg-s, yelha diɣen bac ad nekkes les facteurs de croissance-agi. Aywa. Donc, ça c'est déjà, ma nebɣa ad neǧǧ ayefki l'alimentation-nneɣ, ad neqqes la quantité et on le fait bouillir. Aywa. Déjà. Et nezmer ad nremplacer le calcium-nni s le calcium végétal. Ad naf le calcium végétal, lbesbas, le brocoli, le felfel, la majorité des légumes sɛan le calcium, mais ur ilaq ara tma ad ilin trop cuits. Aywa. Yettma des légumes à la cuisson douce, à la vapeur, bac cru, diɣen kima am lbesbas, nezmer ad nečč lbesbas cru. Lfak, lxeḍra ilaq ara teww aṭas. Voilà. Akkagi tura imdanen uɣalen-d ar tidak-nni n zik. Ama ad d-tfuṛ ɣef lefwar, neɣ ur tettewwa ara ma dayen, dayen tefsi, akka. Exactement, exactement. Bac ad teqqim dima tesɛa lfayda-ines. Bac ad tgardi les nutriments-nni, les vitamines-nni, les vitamines sont très fragiles. Tma au moment de la cuisson, ad ruḥen. Ilaq ad nečč le maximum les légumes crus et les fruits crus. Aywa. Meɛna bṣeḥ ma nenna-d belli kan nekkes ayefki neɣ ad nseqqes ayefki, wa t-id-nerr, wa d-nerr deg umkan-is lxeḍra-agi, neɣ lfakya, neɣ ḥsa kul asafar s usufar-is. Mačči bṣeḥ ala lkalsyum ara naf deg uyefki, docteur Sɣir Anya. Oui, mačči kan sélénium, bien sûr, neḥwaǧ-it et tout, mais le calcium diɣen weḥd-s ur yekfu ara. Tma ilaq-aɣ la vitamine D bac le calcium-agi ad ifiksi f lɛiḍam, lɛiḍam, les dents en général, ilaq la vitamine D bac le calcium-agi ad ixdem lxedma-ines. Ad yeṭṭef, ad yexdem axeddim-is, akka. Et la vitamine D-agi, c'est le corps-nneɣ ad ixdem la vitamine D ma on est exposé i ccemc, et au soleil. Voilà, donc il y a des effets sur le corps ديالنا, des réactions qui font que la vitamine D s'active au contact du soleil. Donc, d uddus n bnadem neɣ d lǧetta n bnadem i d-yessexdamen la vitamine D-agi. Akka. Exactement. Ala beɛda, ma qqaren-ak si zik, qqaren-ak igerdan, ttawin-ten ad walin iṭij, neɣ ad ten-id-wali yiṭij, wagi d ayen i yessexdamen vitamine D di lǧetta n bnadem. Voilà. Et la vitamine D tɛawen le calcium bac ad ixdem le rôle-ines. Aywa. Ḥetta la vitamine D teḥwaǧ les oméga 3, tma bac ad nesɛu ṣṣeḥḥa n leɛḍam-nneɣ, les articulations-nneɣ, c'est ça, c'est la vitamine D, teḥwaǧ daɣen les oméga 3. Ad naf les oméga 3 aussi, les fruits et légumes, mais le poisson daɣen. Aywa. Le poisson, il est riche en oméga 3. Aywa. Mais dagi daɣen, le poisson yesɛa tura, lweqt n tura, voilà. Les poissons sɛan des fois des métaux lourds, ils sont empoisonnés aux métaux lourds, le plomb daɣen. Donc, amek ad neṭṭef lmenfaɛa n le poisson, mais sans les métaux lourds-agi, sans le plomb-agi, c'est la cuisson à la vapeur. Le poisson cuit à la vapeur, ad ruḥen akk les toxines-agi f waman-nni. Tsemma ilaq ara, par exemple, on fait cuire le poisson-agi sufella lmerqa, neɣ xaṭi, neɣ la viande, par exemple. Parce que même la viande ilaq ad tfur, bṣeḥ mačči sufella lmerqa-nni, parce que akk les graisses-nni, akk acu ur yelhan ara, les toxines-nni, ad ɣlin sufella lmerqa-nni, sufella lmakla-nni, donc voilà, ça déjà une astuce. Tura, ɛla ḥsab awal-im, docteur Sɣir Anya, d asfuru i yelhan yakk i lmakla. Xaṭi ma d-tiniḍ belli ad wwen ɣef la vapeur, lḥut, neḥsa belli lḥut ur t-nsewway ara ɣef la vapeur. Ṣafi, ilaq ad yewwa ɣef la vapeur bac ad yekkes akk ayen iḍurren deg-s. Exactement. Surtout les gros poissons, c'est à la vapeur. Xaṭer yella deg-s des toxines. Mačči am zik, mačči tura lweqt ibeddel, llan aṭas les toxines, llan le plomb, les métaux lourds, les éléments-agi toxiques, ad iruḥen ma ad nseww le poisson-agi neɣ la viande-agi s la vapeur, ad yili axir i ṣṣeḥḥa-nneɣ. Voilà. Tanit ur nxeddem ara l'aluminium. Ẓriɣ belli aṭas medden, que ce soit le poulet, neɣ le poisson, neɣ lḥut, ad sewwen le poulet-agi neɣ le poisson-agi ar daxel l'aluminium. L'aluminium, c'est un vrai danger, surtout akked la chaleur. L'aluminium-agi ad iruḥ i le corps-nneɣ, il est stocké, yesɛa les effets néfastes, et le corps-nneɣ ur yezmir ara ad éliminer facilement l'aluminium. Nesɛa le problème bac ad éliminer l'aluminium-agi. Yettsemma l'aluminium mačči i la cuisson, mačči i le four, mačči, mačči wayen yeḥman. Exactement. Donc, gar ticar kan, docteur Sɣir Anya, tessewlha-aɣ-id ɣef wannect-agi, aṭas imdanen deg yexxamen, aṭas n tlawin, aṭas n wid iqeddcen i tkuzint, xeddmen l'aluminium, tiwaqtin-agi l'aluminium, xeddmen-t, sewwayen fell-as, neɣ ttɣummun yis ayen ara sewwen ala beɛda di lkuca. Annect-agi d ayen ay iḍurren mliḥ, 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 mliḥ lǧetta n bnadem. Nwala daɣen, c'est une autre méthode, neɣ amek i xeddmen imdanen nniḍen, ttɣellifen-t s le papier, neɣ s lwerq-nni usewwi, umbeɛd ad s-rnun le calcium, ad s-rnun l'aluminium. Ṣafi, l'aluminium ilaq ara ad yers kan ɣef wayen i nsett, akka? En général, on évite. On évite yili le contact-nni direct, surtout asmi yeḥma. Voilà. Donc, axaṭer lḥamu akked l'aluminium mačči d ayen yelhan. Yella wacu ara ɣ-d-ternuḍ, docteur Sɣir Anya? Neɣ ass-agi ad nestekfu s wannect-agi? S la viande kan, la cuisson de la viande, llan aṭas medden, la viande-nni, le barbecue, par exemple, sersen-t-id directement sufella nnar, times. Mais la graisse-nni, exactement, exactement. Nekni neqqar-as times. La graisse-nni n uksum ad teɣli ɣef times, ad tmudd des vapeurs. Les vapeurs-nni ad uɣalen toxiques ɣur aksum-nni. C'est pour ça tura hedren ɣef les barbecues, par exemple, verticaux. Bac ad teɣli la graisse-nni bla ma teɣli sufella times-nni. Voilà. Toujours aksum, c'est des petites quantités, xaṭer ḥetta aksum en grande quantité ur yelha ara i ṣṣeḥḥa-nneɣ, des petites quantités, occasionnellement, yesɛa daɣen les effets, daymen toujours dans un cadre d'assiette santé. L'assiette santé, d acu-t? C'est une portion des protéines, la même portion les féculents, les féculents, aɣrum, tma ad neḥseb aɣrum deg-s, voilà, neɣ lbaṭaṭa, neɣ, voilà, mačči aɣrum à part, et deux portions les légumes. Tma bac ad tili l'assiette-agi équilibrée, wagi bla claḍa, bla lfakya. Tma claḍa en plus, lfakya en plus. Donc, une petite quantité de viande, mais cuite de la bonne façon. Mačči directement sufella times, wagi daɣen danger, ur ilaq ara medden, voilà, exactement. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, d leɛwayed timaynutin i yesɛan azal d ameqqran di tudert-nneɣ, xaṭer d učči-agi daɣen i d-yessufɣen aṭas n lehlakat i yettawin, i d-yessufɣen aṭas n lehlakat. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, docteur Sɣir Anya, ass-agi nutlay-d s telqayt ɣef wayen yelhan, ama deg uyefki, ama daɣen deg wayen yeɛnan aksum akked lḥut. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa imi d-terriḍ i leɛraḍ-nneɣ. Tarkunt tiremt zeddigen tfuk s wayagi, ad nruḥ ar srid ar wul, srid ar wul ass-agi nextar-it akka ad yili d yiwet n terkent s wazal-is, ur nettzeggil ara yiwet lfi'a di tmetti-nneɣ. Srid ar wul akked Mass Racid Belxir, wa d-nuɣalet. Ass-agi, srid ar wul, ad nutlayet ɣef, ad d-iniɣ, yiwet weḥric n imdanen, Mass Racid Belxir, ass n wis sin di Brir, dima nesfuggul ass agraɣlan les autistes neɣ iḍṭirabat ṭayf ttawaḥḥud. Akkagi, Mass Racid Belxir d yiwet weḥric i yesɛan azal d ameqqran di tmetti i llufan. Mass Racid Belxir. Oui, a Rafiq, akka d-tenniḍ, le 2 avril, d ass agraɣlan l'autisme, neɣ ayen umi neqqar le trouble du spectre de l'autisme, iḍṭirab ṭayf ttawaḥḥud. Donc, ass-agi, chaque 2 avril, c'est-à-dire deg useggas, le monde entier yettḥtafel akka s wass-agi. Ccɣel, c'est une occasion, wayi ad nehder ɣef l'autisme, ad nehder, ad nsensibiliser ɣef l'autisme, ladɣa d imawlan, d les familles en général, xaṭer l'autisme ass-agi, akken d-nnant aṭas les statistiques, soit à l'échelle nationale, soit à l'échelle mondiale, d ayen yellan s waṭas, d ayen yettnernin s waṭas, wa lɣaci tura aṭas i yeslan akka yis. D'ailleurs, ad tafeḍ les parents aṭas, ad yili kan un problème akka ar mmi-tsen neɣ ar yelli-tsen, ad kmaṣin ad ttxemmimen, ad ttcekkin belli d l'autisme, et cetera. Donc, à l'échelle mondiale, ccɣel, c'est un trouble, ilaq akka ad neṭṭef au sérieux, ilaq ad nissin aṭas fell-as, ilaq ad nehder aṭas fell-as, ilaq ad nsensibiliser aṭas fell-as. Ur ten-ttagad ara, axaṭer zik ttagaden-t yimdanen, lameɛna ass-a n wussan, ilaq ara nagad l'autisme, ilaq ma, ama d ababat, ama d tayemmat, ma yella wacu tcukk, ilaq ad tɣiwel, axaṭer d nettat i d tamezwarut, d nettat i d lemri n mmi-s. D tayemmat neɣ d ababat ara ifiqen ma yella wacu yellan ar mmi-tsen di le développement-ines neɣ deg uḥric-agi unegmu-ines, Mass Racid. Oui, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Rafiq, tenniḍ-d yiwen n lmut s wazal-is, ur ten-nettagad ara. Ur ten-nettagad ara, lmeɛna-is, ilaq ad nissin amek ad neddu, ma yella akka nesɛa ccek akka deg warraw-nneɣ belli sɛan le trouble-agi du spectre de l'autisme. Déjà, nekkni tura, ma yettdévelopper uqcic amecṭuḥ neɣ taqcict tamecṭuḥt, donc imawlan ttobservin-t, ttwalin-t amek yettgemmu, amek yettnerni, et cetera. Donc ma yella imawlan ccakken di lḥaǧa, xaṭer déjà l'autisme-agi yewɛer bac kan ad s-tfaqeḍ deg useggas-nni imezwura, ladɣa deg useggas amezwaru, ma d-ilal ḍufan neɣ ma d-ilal weqrur, yewɛer ad s-tfaqeḍ. Généralement, yettban-d alamma kter, à partir 3 snin, 4 snin akka. Voilà, ɛmayen, 3 snin i d-yettban mliḥ. F ayɣer? Parce que di 3 snin, aqcic, normalement, ad yili aṭas i d-iktaseb akka, c'est-à-dire des facultés i yedévelopper deg yiman-is. Par exemple, généralement, aqcic n 3 snin ad yili ihedder, aqcic n 3 snin ad yili ixeddem la communication, yettlab akked warrac nniḍen, et cetera. Donc, le fait ad yaweḍ akka l'âge-agi, ɛmayen, 3 snin, donc, ad naf yesɛa lexṣaṣ di leǧwahi-agi, donc, dinna ilaq, c'est-à-dire lɛebd ad yeṭṭef annect-agi ccɣel d aɣbel. Donc, yella problème, annect-agi ilaq ad iruḥ ar s imusnawen bac ad iẓer est-ce que mmi-tsen-agi d acu yesɛa, d acu problème i yettɛici mmi-tsen-agi. D'ailleurs, a Rafiq, akken d-nenna ɣef diagnostic, nenna-d yewɛer bac ad tt-id-découvriḍ meqbel, mais puisque la maman, akken d-tenniḍ akka, ahat ma kter ar tyemmat, parce que tayemmat d tid i yettɛicin aṭas akked uqcic-nni neɣ akked teqcict-nni tamecṭuḥt, ad terfed-it, ad tsuṭṭi-t, ad s-tefk ad yečč et tout ça. Ma yella kra lḥaǧa i twala belli anormal, twala belli ahat mmi-s-agi ur tt-id-yesmuqul ara s allen, ahat mmi-s-agi neɣ yelli-s-agi elle est indifférente, twala belli llant leḥwayeǧ akka, tcakk akka belli c'est pas normal. Donc, annect-agi ilaq ad truḥ ar s imejjayen, ilaq ad truḥ ar les spécialistes. F ayɣer? Parce que imusnawen nnan-d belli le trouble-agi, seg imi tettfaqeḍ zik, seg imi yelha. Donc, seg imi tettfaqeḍ zik, seg imi yelha, parce que ma tettfaqeḍ, ad teẓreḍ, ad tceggɛeḍ, neɣ ad tawiḍ, neɣ ad truḥeḍ ar s imusnawen, ay ɛawnen tayemmat, ay ɛawnen ababat, bac kan ad s-fken un programme swayes ay développer uqcic-agi neɣ taqcict-agi. Akkagi. D'ailleurs, ma nessefhem-d akka le trouble du spectre de l'autisme, neɣ iḍṭirab ṭayf ttawaḥḥud, d acu-t? C'est un trouble neurodéveloppemental. C'est-à-dire, ccɣel, yesɛa un dysfonctionnement cérébral, un dysfonctionnement deg uqerru n bnadem. Deg wallaɣ-is. Deg wallaɣ n uqcic, yettlal-d akkenni. Ma nehḍer-d ɣef tsebbiwin, ahat aṭas les théories i yellan. Yal yiwen amek i d-yeqqar. Ṭuqqtent, a Mass Racid Belxir, tura. Mais, c'est-à-dire, la théorie, c'est-à-dire, iqwan akka tura, c'est la théorie génétique. Aṭas i d-yennan belli yesɛa akka une cause génétique. Acu kan, la génétique weḥd-s ur tt-id-texpliquit ara. Génétique plus la génétique-nni, ma tili tesɛa l'interaction avec l'environnement n bnadem. Hedren-d ɣef l'alimentation, hedren-d daɣen ɣef tyemmat, liḥala n tyemmat ma tili en grossesse, ma tesɛu kra les infections, am la rougeole, et cetera. Donc, ccɣel aṭas les facteurs i yellan. Ilaq ad ddaklen, mačči yiwen weḥd-s. Exactement. Donc, la facteur génétique teqwa, mais llan akk i d-yennan, llan les facteurs nniḍen, ma d-ilin akken akk les facteurs-agi, zemren ad xedmen le dysfonctionnement cérébral-agi. Donc, annect-agi ad d-ifken, c'est-à-dire les symptômes de l'autisme, s aqcic neɣ teqcict tamecṭuḥt. Wa ma nesya nefhem les symptômes-agi amek llan. C'est-à-dire amek yezmer urgaz neɣ tameṭṭut deg uxxam, ma yettobserve mmi-s, amek yezmer ad icekk neɣ amek belli mmi-s yesɛa, yezmer ad yili yesɛa ugur-agi, bac ad t-yawi à les spécialistes, ad t-akkden annect-nni, neɣ ad s-d-inin mačči d annect-agi. C'est-à-dire, llant tlata tneqqiḍin importantes. Taneqqiḍt tamezwarut, ccɣel yettɛewwiq, ccɣel l'autisme kima yili, yettɛewwiq le développement di tlata n leḥwayeǧ. Aḥric amezwaru, c'est la communication. Aḥric wis sin, c'est l'interaction sociale. Aḥric wis tlata, c'est le comportement. Ad nekmati s leḥric amezwaru. La communication, ayen mu neqqar littiṣal neɣ ttawaṣul. Ttawaṣul gar uqcic-nni akked wikad i s-d-iḍewren. Akked le monde extérieur. Akked le monde extérieur. Akked i s-d-iḍewren. Donc, la communication-agi, tezmer ad tili verbale, tezmer ad tili non verbale. C'est-à-dire verbale, lmeɛna-is aqcic-agi, soit ur ihedder ara, carrément ur ihedder ara, neɣ ihedder lhedra-nni-ines txuṣ. Llan kra tettaɣlab-iten ayen umi neqqar l'écholalie, c'est-à-dire yettɛawad-d akka kra les mots, ad isel le mot, ad yettɛawad plusieurs fois. Ad isel une phrase, ad s-d-iɛawad plusieurs fois. D'accord, donc yella lmuckil, c'est-à-dire di lhedra. Lmuckil-nni, waki, c'est verbal. Non verbal, généralement, la compréhension. La compréhension, acu lmeɛna-is? Aqcic-agi ur yefhem ara lɣaci ma heddren. Ma s-heddren, ur yefhem ara. Ur yefhem ara lɣaci, c'est-à-dire, ma sɛun akka les mimiques de visage, par exemple, ma s-d-iḍs yiwen, ur yefhem ara taḍsa. Ma yezɛef yiwen, ur yefhim ara belli tezɛef. Ma t-id-imuqel, même yesɛa même di ttawaṣul-agi, la communication, il y a même le problème de communication visuelle, s wallen, le regard, et cetera. Généralement, ad s-d-thedreḍ, ur k-id-yettmuqul ara. D'accord. Waki yekcem deg uḥric neɣ di tneqqiḍt-nni la communication. Tella tneqqiḍt nniḍen, ayen umi neqqar les interactions sociales, neɣ lɛalaqa-is akked lɣaci nniḍen. Ad tafeḍ ur yexdim ara lɛalaqa akked lɣaci, swa akked iɛeggalen n uxxam, swa akked warrac yellan di leɛmer-ines. Ad tafeḍ yettḥemmil ad iɛzel iman-is, yettḥemmil ad ilɛeb weḥd-s. Même ma d-nini l'interaction sociale, même ur yettafham ara les émotions n wiyaḍ envers lui. Ur yettafham ara ma yiwen ma iḥemmel-it, neɣ ikerh-it, neɣ, donc, c'est-à-dire, ulac le contact-agi, ur t-ifehhem ara akken iwulem lḥal. Ur t-ifehhem ara akken iwulem lḥal. Donc, ad tafeḍ weḥd-s, ad tafeḍ il est vite, yettiẓuli iman-is, ur yettxalaḍ ara arrac i yellan di leɛmer-is, neɣ ad ixaleḍ lɛibad i s-d-iḍewren. Taneqqiḍt tis tlata akken d-nenna a Rafiq, c'est-à-dire, nenna-d l'autisme-agi yettɛewwiq les comportements. Généralement, l'enfant-agi yesɛa des comportements mxalaf akked les comportements n warrac nniḍen. Yesɛa ayen umi neqqar la stéréotypie. Donc, des comportements stéréotypes. Stéréotypes. C'est-à-dire, ad ixdem un comportement, ad t-yettɛawad. Par exemple, ad yeqqim ɣef ukersi, ad ixdem le geste-agi, ad t-yettɛawad plusieurs fois. C'est-à-dire, ad t-yettɛawad plusieurs, waki, c'est un comportement stéréotype. Voilà. Yesɛa daɣen ayen umi neqqar, yettḥemmil ad ixdem lɛeb, c'est-à-dire, ad s-yettɛawad. Par exemple, ad yeṭṭef tamacint neɣ akamyun, neɣ ad yettalɛab le même, c'est-à-dire le même jouet, le même travail, yettɛawad acḥal tikkal. D'accord. Yettḥemmil ayen-agi. En plus, yettconcentrer ɣef kra leḥwayeǧ spécifiques, c'est-à-dire ixelḍ ara aṭas n leɛbat ɣef tikkelt, ad tafeḍ d yiwen-nni kan. Donc, tikkal-agi, c'est-à-dire, c'est sur le plan comportemental. Donc, nehḍer-d ɣef tlata, la communication, nehḍer-d ɣef la communication, nehḍer-d ɣef l'interaction sociale, nehḍer-d ɣef le comportement-agi. Tura, imawlan, ma yella walan mmi-tsen yesɛa ahat les signes-agi pour que Parmi les signes akka i d-nenna. Mačči ccerṭ yakk, yezmer ad yesɛu yiwen. Quelques-uns. Voilà, c'est pas ccerṭ. Mais yesɛa kra leḥwayeǧ-agi bac ad d-nenna akka. Donc, dinna, ilaq ara s-yini mi yehlek l'autisme. Non. Ilaq, c'est-à-dire dinna, ad iruḥ, ad t-ikcem unezgum belli ilaq ad yawi mmi-s. Ilaq ad yawi mmi-s, ad imuqel, est-ce que mmi-s-agi yesɛa l'autisme, neɣ ur yesɛi ara. Daɣen tanqiḍt nniḍen, bɣiɣ ad tt-id-kemmleɣ kan bac ad d-nessefhem alamma ktar. Llan wigad i d-iketben ɣef l'autisme virtuel. D'accord. Llan wigad s-isemman l'autisme virtuel, llan wigad s-isemman syndrome des écrans. Xaṭer l'autisme virtuel, akken mxalafen fell-as akka imnadiyen. Donc, l'autisme virtuel, acu lmeɛna-is? Llan kra daɣen n warrac, donc, sɛan akka les symptômes, on dirait les symptômes akka n l'autisme, lameɛna c'est-à-dire les symptômes-nni sɛan, mačči d l'autisme-nni i sen-t-id-ifkan, mačči d le problème dysfonctionnement cérébral-nni mi d-ilul, mais d les symptômes i d-iffɣen seg wacu? S l'hyperexposition aux écrans. Ukad i yettɣiman ama d tilivizyu, ama d tilifun, ama d le micro-ordinateur, ama Exactement. Seg ma d-llan, tafeḍ tout le temps, t'exposer plus de 6 swayeɛ, 6 à 12 swayeɛ par jour à les écrans, aqcic ad d-ikkren dans un monde virtuel, yezmer ad développer les symptômes-agi. Meɛna mačči d l'autisme. Mačči d l'autisme. Ad yettemcabi. Ad yettemcabi mliḥ à l'autisme. Acu kan, daki, amek bac i t-id-sfehmen mliḥ imusnawen, nnan-ak l'autisme virtuel-agi, neɣ umi neqqar akka le syndrome des écrans-agi, nezmer ad s-nfaq amek, donc, ma nwali les symptômes-agi yers aqcic akin ɣer teqcict-agi, ttdemandin-d imusnawen i imawlan amek ara xedmen, c'est-à-dire ad s-kksen akk les écrans i mmi-tsen pendant ccher, 4 smanat, ccher, u ad syin ad stimulin au maximum, ma yella di ccher, walan ay yettdévelopper, walan belli ad d-yettuɣal, c'est-à-dire à la vie normale, dinna nezmer ad nini belli c'est pas l'autisme, donc d l'autisme-agi des écrans, neɣ ssebba-is d les écrans. Mais lameɛna l'autisme-nni proprement dit, il y a un autisme, swayes d akken d-yettlal d uqcic neɣ taqcict, nenna-k belli c'est génétique, il y a d'autres facteurs i d-ikeččmen, et cetera. Waki, ccɣel yeḥwaǧ une prise en charge ɛla ṭul akken qqaren. Ɛla ṭul, la prise en charge neɣ adawi-ines neɣ abrid tujya-ines, ad mɛawanen deg-s, ala beɛda, ala beɛda, ala beɛda, aytmaten, d ababat, d tyemmat. Uqbel kan ad nfakket, yella izgel yenna-d docteur Mass Racid Belxir belli tesɛa lɛalaqa d wučči. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ ɣef wučči ayen tesɛa docteur Sɣir Anya? Exactement. L'autisme, yesɛa aṭas les causes, am yenna-d le monsieur. Parmi les pistes, les dernières pistes recherchées, pas encore abouties, lakin c'est des pistes sérieuses et prometteuses, l'alimentation. Lmakla, ad recherchen des intolérances alimentaires ɣur igerdan-agi, des intolérances alimentaires, des allergies alimentaires. Et le microbiote, la perturbation du microbiote intestinal. C'est des bactéries naturelles i yellan i l'intestin-nneɣ. D'ailleurs, aṭas les maladies neurodégénératives, mačči kan l'autisme, l'Alzheimer, akk les maladies neurodégénératives, tura les pistes n la guérison dans les recherches récentes, c'est le microbiote intestinal. Amek ad ndawi le microbiote-agi bac ad yili équilibré. C'est des perturbations du microbiote intestinal. Donc, c'est une piste sérieuse. Yeqqen dima ɣer tiremt zeddigen. Akka tettwalim belli dima nettuɣal-d ar tiremt zeddigen. Mass Racid Belxir, ar taggara, ad d-ɛiwdeɣ u ad d-nini, ur ilaq ara ad nagad l'autisme-agi, ilaq ad t-nwaǧeh, ilaq ad neṭṭef abrid n tujya-ines, abrid useḥbiber ɣef llufan-agi. Nniɣ-d llufan zgelli, nniɣ-d aqcic, ur d-nniɣ ara taqcict, axaṭer d igerdan, d arrac i t-yettaṭṭafen akter teqcicin. Ad k-d-ǧǧeɣ ad tkemmleḍ awal-ik. C'est une très bonne information, tagi. Donc, les statistiques sbegnent-d comme quoi arrac, c'est-à-dire sexe masculin, i yettahliken kter, llant teqcicin, mais arrac i kter. Llan, tagi selon les statistiques. D'ailleurs, voilà, donc, tenniḍ-d ilaq ara t-nagad d ṣṣeḥ, ilaq ad t-nwaǧeh d ṣṣeḥ, et surtout les parents, ilaq d'abord, ilaq ad acceptin mmi-tsen neɣ yelli-tsen, ad qeblen akken yella, ad ḥemmlen akken yella, ur ttsetḥin ara yis surtout, wa ad s-ṭebṭben ɣef tewwura imusnawen. Donc la prise en charge, c'est multidisciplinaire, aṭas n lmuxtaṣin i d-ikeččmen bac ad t-ɛawnen. Donc ilaq ad ṣebren parce que adawi-nsen iḍul, il y a les programmes, imusnawen sɛan les programmes, llan par exemple la méthode TEACCH, la méthode ABA, et cetera. Ad ṣebren, u ad aɣ-inant ḥellu, bon, le traitement médicamenteux s ddwawi ulac, et aussi nekkni le programme akka sexdamen akka imusnawen, bac ad s-ṭṭfen afus, bac ad yexdem des progrès di ddunit-is, ad yuɣal autonome, ad yizmir ad iɛac, et cetera. U aṭas les autistes i ixedmen des progrès, justement, aṭas n wid i yesɛan iḍṭirab, ṭayf ttawaḥud, ssawḍen ad d-ufraren, ssawḍen daɣen ad d-imɣuren akken iwulem lḥal. Aṭas i d-xedmen, c'est un défi, d ttaḥaddi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Racid Belxir, imi d-telliḍ yid-neɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Docteur Ṣṣɣir Anya. Wagi i d-nekk kan nextar-d ad d-nini srid ar wul akked igerdan i yesɛan ṭayf ttawaḥud neɣ les autistes, wid i yesɛan l'autisme, je veux dire, s wayagi i d-nfak tadwilt n tujya n wass-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt i iqeddacen n studio wis 8. Ass-agi tbedd-d ar usufeɣ Massa Ibtisam Buxalfa, iɛawen-itt-id Ɛimad Draḥmun. Ma d nekk Rafiq Tudert, ad wen-d-iniɣ qqimet di lehna d lxir.